agyamanaken ka. Jesus manubot ko, kainat makunay, nga impang pangruna. Idaton ko nga ron, ken kaday to'y biyag ko, pusot ken kararwa, ken iti amin ko, awanen sa bali, nga inak maited, no di panagayat ko ken ka o Jesus, ti kararag ko, ket indengam kuma, ti tarigagay ko, nga agserbiken ka, awanen sa bali, no dila siksika, tinakay ayaten. Jak ni namnama, anak tegaken ka, di tao akas kanya, di rumbeng amaya, idaton ko nga ron, ken kaday to'y biyag ko, puso ken kararwa, ken iti amin ko, awanin sa bali, nga inak maited, no di panagayat ko ken ka o Jesus, ti kararag ko, ket indengam kuma, ti tarigagay ko, nga agserbiken ka, awanen sa bali, no dila siksika, tinakay ayaten. Siurayaken ka, panagsublim Jesus, tapno agdenata, iti agnanayon, idaton ko nga ron, ken kaday to'y biyag ko, puso ken kararwa, ken iti amin ko, awanen sa bali, no inak maited, no di panagayat ko ken ka o Jesus, ti kararag ko, ket indengam kuma, ti tarigagay ko, nga agserbiken ka, awanen sa bali, no dila siksika, tinakay ayaten. Awanen sa bali, no dila siksika, tinakay ayaten.